Ballerina Cappuccino cosplay skin Mobile Legend lagi nih guys. Skin mana menurut kalian yang paling bagus? Yuk simak baik-baik. 1. Skin Epic Selena. Wah, cantik banget ya. Warna biru dengan garis coklat membuat Ballerina Cappuccino terlihat anggun. Like jika kalian suka. 2. Skin Epic Odette. Skin dengan tema mirip mermaid yang memegang tongkat sebagai senjata. Subscribe jika menurut kalian lucu. Aduh, cantiknya. 3. Skin Epic Chang'e. Berayun di senjatanya yang berbentuk bulan sabit membuatnya terlihat imut. Komen jika menurut kalian bagus. Next skin apalagi ya?